Lelu ndi ngela kasumanu kamuehela bua bakadi basela bonso bajika kangayi matshi. Badi bamba kuetu kanaka ni mukaji mubi udi bu mubambu musuika bibi ha nshingu wa ngombe, kujinga mua kumutekesha ngukuata kaminyiminyi ne bianza. Nyamwetu lelu mulaza chivangu. Ngajana wa muchintento bali batenta mamukalamba. Bele wewe bele bele wewe bele mbanga bile ndugu ndoli sangila mukamwa. Bigila tambwa jinjo baka bomba chebe bomba mugeni. Tamba bali mibilunga bali yali mamwena mugeni. Egala gala kabombo akubibala mwana basindo omwambo imu byambi mwena omulamba lamba muluma bwanga byaji mugaji musomba ubogale. Mwantumbo abaka ku ambira chinjo akatala mwena ngombu mwena kabulela. Gajana batata maga byaji gele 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 bibota byakusangla sa. Mwantumbe jana muba mwabula lelo ndako ambira mwena mugendi wababamba. Bamwabalele bamundako ambira kabomu bomu noju balele katwamilanda. Bamwanyi mamundako ambira mugajane yo amumuguna adigunju mwidigajin. Gajana mugaso mulamba chimungu mwakabula mwena chingu mungabila mumagaya mutwanyi mungabila mulubombo. Bamubigila kazadi ngandu ala kazadi wanyikala muntu mbongola abantu kayala lubongola abantu nikacha muntu kimubongola muntu nenda. Bamwanyi mamwegelegele oyi eiwe. Mulondanyi mulandanyi mulonda kabufwili bulanda chikola tumulangana twenda. Mama kubikila diyo kanimbo akubatanga bamuganda ganda diyo banyo abakazadi bamuganda nyoka hali chula. Kulimba bwachula bwaganda banyiba moyi chikala mwajo ombasanga nsambo amjibi mwena mbiya. Waja mwena chabu mwena chamala baganda bali baganda bilolu yonsi. Mbigila mukwakanjinga nyoka kaboyi nyoka nabe kukusuma kujobwela mukana. Kabamba wakujinga chamagalenga manyi kabamba mwena nyoka mwena chula nyangala nimbimbi nyoka nakasuku chibango. Egelegele mwena yumbe. Mwena yumbe mwena mwayumba kazabi chibombe gelegele kadinyu munyumulele lomunyilala matuwa nabiba monya. Ngadi mbigila mukwaji shoma lubukole bangambile mbishi byonsi ndisangila mwanzemba mumyabi. Ngandi kubigila mukwaka yampa swadi vangu. Ngabigila chilunga kuya jingonya kadi magabala wakumuya mamwena chilipu mwena nte ngadi mwampatani kadi mwajitu. Ndawandila kalota wali muna bilolu mpolo mawuji ngando ubolo mawuji kwela muteta. Egelegele ungajana mwena kabala mwena chala mwena ngobo abali mwakajiba. Chala ntongo kumulenda mundingu bigila mkumomu. Ngaba ngaba kubigila mukwaka sansa kalongu chito abula mwena be mukwaka vanga ngindu abuchitu. Basansa basatu muchitunga banayi mulendo basambo mbata mulongo bi. Mamukaja chabe yemi walumu. Wamusantala mwangu mwaka mwanya mamu abelele munyabi moyi chalelu bashi munyabi mwena. Baba kubigila chimungu abakalonji kabeli kasami chimungu mudine ja mungu luka musama sama. Egelegele mwena katendo bali mwalo buchibango. Kaja kanyinda chayo mukalenga mbigisha mwambayi mumboye. Chimbela mbele mwembi wasami. Muchingala chizanga. Muyombu mwena kavinga. Dumbya katenda chimbanga mabanda mugeta mwena ngoni. Mengu bigila bashi mwena mulenga mukwampata wa muchinondo mukwagala mwena ngoi. Mwantumbo abakazinga chimulalele mukajanya. Mema kubigila mutoma yusi musanga ntanda mbangambile ni musangila kuchinchangu. Chakumbele mema kubigila kalenda nsambu mutega mambodo mwena kachini mwena kangonda malaga sambu abali mwa muzari kangomba. Mulimiano muchibumba chichibabi chabena boyi nichibumba kachimbu chibaba nyangana byogo. Kalenda ababulanga chibabambula myele. Ngabigiri chabanza nyonyi kalo mumba tokumba la kwa musabi mwena kasonga muchabanda mukuna muchahwega mulamba mungenye bwa mukananga. Ngama wanze wamba jamugalu nintenda. Ngabandila kalumbwa bali mwambatu. Egele gele gele gele. Kale ngwabi toka toka byakasambu adikanya. Kandambi abakanongo mushibuga somba talala byalengala wala bitakatenga abatenga nzumu munyo abatenga makovi ni bibotambya kubambala nabi. Ngabigiri mulumu akabando akutanda nikuyigila nene. Chabana kavugana bashala kuyomba nsanga yamba kisigiri mumayi bana babilaje nibashala kibakavashi. Mulumyana jesa rebe mwabi weba ngambile chiwabwiri mumwali china. Katawanshi katawayenje mushale nikabiriga yomba ngata mukunga bombi mulaja chibangu. Bana beba wawanshile bamujizo jalyangerego. Chabana kingwa mwambile bana betu ayaye. Ngindo abujitu kabariga kubumbile bena mbongo mucheka baluma banayi bamwali mwena chitenga. Ndabombile mulumyane katambange nyoba meta ngoya ngandu chiyo muhaba mbuba meta. Katambange nyoba meta mwena lunge mwena meji. Dikala kabo mwanya kanyongela bigola. Mulumyane abungesho abumpa tukidi wajiba. Jibanja jaba tukidi kumpemba jakabwela muchiye jalelu ndibwelela mukayumba. Ndabombile nyamwaji bulu mwena chomuzi bwange bamali chibuku jabukola mwena kasonga. Mulondanyi mulandanyi mulonda kabukwiri mulanda tumonangana twenda. Bana betu ayaya, ngavua ngamba mua kubikila muena bualu. Bele wevevelele, bele wevevelele, mukudi wa kuela mbuji kuela muntu. Pangua manangananga, mulumiana lelu wananga manyi pa kuenda. Tatu wanyi mulue kumunamuka muanga, lelu nyawu musangisha bantu bonsu. Ekelekelekele dilenga, musangilayi dilenga wetu basangila bantu bonsu. Mutshi wetu wa tshikishidi utuyaye kuikisha muonyi. Mutomu kuno matengu mulumiana tshiena mukolele kuenu nankumanya bilenga. Matumbo abakazinga ngabo mumanyane. Muwakalonji wa bantu nukalonji wa ntito muwamanyangala mukodila mwaka bwa tshisenga. Bele wevevelele bele wevevelele mukwanjakala tshilolu. Mema kukubikila mubanga. Mema kukubikila mubanga. Mulumiana la kunukuneku. Ekelekele. Mulumiana wabendende mushinga mayowa mushiku kucha kubalekele mushinga. Mema kubikila kabindi wanga chama. Mukobo wa mulilongo. Ngawanga mama kubikila chitolo. Munyanya wa bantu ni bantu bakali bamunyanga yeya. Tundi chibala bwabu nego. Tananya wabachimba ni kadilu kumfundu. Nenu bonso bena Kasai badi hambelu ha ditunga ni badi mu ditunga dia Kongo mungalata. Mu twipatshila twetu mbwa kunusakaku mwa kumanya imwe mianda kumona Mbujimayi wenu nushila kumona misoko ya kwenu nushila. Lelo nunku tudi twenda twenda kunenu mu luheha ni chisanji cha mpongola ndidimbi cha chenda chibuka mu lubuka deka bwa kunwendesha ndambu ndambu kunuleja aha turi kuchilamba cha Mbujimayi. Tsundi bamanyi bimpa bwa badi bakolela mu Mbujimayi nansha muyile kumputukaji ni bidimu bya bunyi mu chilimu cha chinunga machitema ni makumwanda muteketa ni isambombo va mu Mbujimayi yengu chilamba twenda tuheka bimpa ni byakana benzu buni tuli tufuma bele nyima kuluseka lwa bakwadyanga twenda tuhatuka Mbujimayi wari tukadi bahatuka mwabao tulonda njila uto tubanda tufika mu chitenga twenda tubanda ndamu ndamu maweka fika mukabu kadi nene batana kuluseka kuli mama jiba bana bikala banga bina bakwata bikala banga bina bumbula mbonga mu majibamu kuluseka lwa dia bakashi kuno ndi bamwene nako dia bakashi eko kikudi mbizi mani babakolela mu mbizi mbamanyi dia bakashi eko ngumbizi kudia balume bwa lukoko ngu Dubai babana ba mu Dubai bonso banyingela mioyo badi hambelo aditunga mwa bato tubanda ndambu ndambu bitulu bitulu hetwa hinga kumaye kudi chola ndambu ndambu nando ambila kudi maya matu adijila ni kudi endaya mwakuya kaya kichikila momo anyi kuya kajukungwisha mani nendo batangila bimpa mutatu enda tuye bibuta bibuta mwaba ungudi bantu batamba kwata bikela bambi bele bikela mu bijiba jibamu bakwa bali biyene mwaba walumbujimayo yini mbonga toni kumbele myabitu bitulale yinde mbonga bangambo betu mbatushila mabanji mavula mu misango nganyi nikabukulukina katukadi bajata kaje kumakasa mbonga ikaji ukeba uyimo kuyimona twe tukalagala uvo ukeba kujata ku utondoka kudisela wambula mbonga pindi bikabijinga mwakutata bikola mwakweta mbonga aho mai etwa lubilanji lute tulwambujimayi elunungu kimudi mwe mudi enda hweka kudi afumaku arefuma kuluseka lwa ng'andu mwena malenga bari bamanya ng'andu mwena malenga bamanya enda hweka to hafika umuka mwa ng'andu mwena malenga kufika hu kuluseka lwa bakwansumba tumbuka bakwansumba kufika kuluseka lwa bena chiswaka tumbuka bena chiswaka kufika kuluseka lwa chatamina nangu tuheka ndambu ndambu to tufika mwa butu lyao chilamba cha Mbujimayi mai yaja hueka nunangu hueka hueka iye kufika mwakuekela mu chilemba walu kuchilemba ako chilemba sundu bamani chili chifuma kuluseka lwa luvuta kuluvuta kuli chilemba chifuma chiye kufika mukatanda bahetana ni kalelo byambulana habi mbimbi mbimbi to biye kufika mwakwelana bukaha ni lubilanji lwetetu lwa Mbujimayi lunungu biye kufika mu chilemba tudi kuluseka lwa marambini tudi kokanaka kuluseka lwa bakwansumpi uluseka lwa chala walukushala kikudi mpumbu wadi hatula dia nzembo chilambe chinungu mwana mukadi njinda njinda mikwata kuchilamba nchakale bali bachishia bwa bakulumpa mbamanye nchakale chikali chikulakashi muntu chikala bwani muntu wetu wa muntu wa bidimu bivula kulimo kuye ukali mushe bana munchikali hachilela bana bavula chikali chikulakashi cheta toni tunga nunwina chilamba chetu cha Mbujimayi chinango ndio maana ni mai ngayenda hueka tontu na bitulu bitulu batangila kuluseka lwa chilemba ni mama bimpa amani nguru tetu mundi batetu twako tutenda kwetu ni badi ba batwa mata ku muchilemba songo ya makasa mito mukalelo anyi songo ya makasa mito muchilemba mata ku mato mukalelo mani bakwetu mbamana kumva ninji wakwe nanku yonso imbilanje kasai Udi ni mbilanji mona muaba mu mayi bidi ne biamusu bidi biela mu mayi muabile muakula mu français ni drague ki udi muaba musomba muaba kadi henda mukulakaji se tshole wetu ka mukulakaji nanku mbiabi muaba mona batangila bimpa kwetu babamba kabidi ne tudi bena maulu abidi diulu dia mulu ni diulu dia mabu hadi mutana bindidimbi bia kulekule nanu mona ni momo mufika bikola menemene tshifika atshi mabu mabu akwetu kuli mabu a tshimbulu mabu a ngaji ya ngoma ni mabu a ngaji ya ngunya ya ngunya munya musowa munene awo wanu kadi baho moyo na bukosha ngaji mbuku mayani yeyi ngaji nya tshimbulu anyi nya ngoma anyi eshi ngaji ya ngunya wala ya tshimbulu mishilana kumbidi ni ngaji yonso eyi mtoma ni ya tshimbulu adi wela nu dinu didumba dibuela nu bui kali mwino muso munda muto uli uchangunya kumva kubilenga pinyenga ja ngome jini mubili mushilangana lukebo alushilana kindo alukunza loluto luluye kudikala dia manyi manyi nangu mishilana kungaji na mabwa mbubanji bujima wali mabwa uli bikolo bakwata nabi midimu malala bali bahunga ngombo bi utangi kwamba ni jibo jina hali hambidi hali yajimawo bo bahulula bikolo anyi bikolo bikula kajo to bidi bikutuka nga yabi hadi bituka chashi hadi achi bali mwa kwenze mikamba ya kuibaka ku kwasana nzubu kwetu kumisoko benze mikamba bindi bikolo bine bya machabi bama bakubiyela kunshu kwa kubiyela mwiku mwa kwenza mala mala twa kwamba kwetu mala aka akabumu wali kuti mpindi mala a super anyi mala a makolas anu vunu bine achisungu awo bachili bakosela ko batula mulanyi wa madi atambala uwano heba bijinga bwani umva kubyakana hali wano walenda nanku kuinshaku kumabo dibo dibo nchintu cha mushinga mukola chola kuzumanya bwala dibo nchintu cha mushinga mukola walu kudi kuinshako kumbusha bikolo bikali byuma bela mwiku mwakuika bina kuika na mala anyi kuika ngundi akambululu walu ngundi akambulu chinenga mujilu bikola jinkwele bikolo bya bila kuka mujilu chola sulmu mona injiwa mba nsonga kajimona mayi adi bo mwa mabo mayi au mabi pangata mina mayi adi kwa dituku kwana walu mbuji mayi so ato mo fuka ndi kwa dituku nungwem kuimwa ko hetana shiko dia mayi akuno to badi biyanu mwaba mbimbi mbi bunyibu mbaba shala mwaba mbili wa ba ina banza bakwamba ni mubili wa bunsantu kadi kwa tusana no mwaba byaji mukiji bahana no matala makanga ho we kutangida ku umva mbili hetu ya batate nanga nanga batetu bajini binteka nteka aba we mutangina njilo kumpala mutana mwibiji ato mulimo mwa kuyikufa mba ina banza biye mwaba wabo pindi uchole nyawu umwimakana na mwaba mukachi mwaji janga tabindi dimbini ngenda nga ndwambile bini ngenda nduleje pindi ba ina banza mbaba kula bilamba mwaba banga bine banono mayawo bwalo tetu belongo kwetu kongani mai kaya kali ni mweneke luto mai atoni matogo omana ni mai kaji ni luke bulu kwabo moni adini ngalamatiza momo adini bintu bibi mu mai amu kali mo uwano kali ni biladi bijuka mbili ijuka bijuji kuyimwa kwenda kabili bimpato katwino myanda ya chijiji to tuli mu myanda ya kwambulisha bena ntanda mwa kumanyabu myanda ya ntungulukilu kumanyabu msombelu mwakana wakayibilumbu bwalukalakala bambile ni bibijinga kusomba watawa mawu matandu matandu nchilungwila chiji ngumoyi kwenda anyi matandu ngumoyi kwenda chiji nchilungwila nanku bibijinga kushala momu bwalu mwakwamani bana bakali bamba chijiji to katwala bene chijiji to te tuli twamba myanda ya bena ntanda ni mushulu muli bena ntanda basoma Bushuwa atuli mpindi mu chibuyi chitoka tudi mu moyo mwino wa mbujimayi mwabuli myanda mine ya milengele hita kali mbamona ni malata ngaka ali makulukulu makwata ndinda kakuyi mushin malata malata ke badi ambuibu kali kiyanzu ya muchimenga cha mbujimayi malata ngawo mwaba tudi mu ngabulukinu ngabulukenu wa misesu ibidi ntuli mwakwamba ni boulevard mwakulu wa banaba kadi twakubile ni kalakala wa ni boulevard Laurent Desire Kabila bena Kasai ni bena Mbujimayi mbaba kali vobe bigele ni boulevard Etienne Tshisekedi wa Mulumba imani bali yabo ni kabo kabingila mbibatangila bali bubile ni boulevard abo ni Etienne Tshisekedi wa Mulumba kasuyi mpola ngelena nanku tudi twenda tuya nangu to ki boulevard Laurent Desire Kabila mbo abo kibo etu bonso katweni buko abo to tujina abo mukasai emu boulevard Laurent Desire Kabila uli tushinyi tufuma tuyitufuma mbakwadyanga tuye kuhita mwabao tuheka tuyoto kulusaka lwanga shama walukumpala kuingaya tutujia ndamu ndamu nanga nuleja lubumbu lwa bukalenga bwa Kasai mutoka anyi guvernora wa Kasai mutoka tushinyi tumuka ulusaka lwa kalala wanga tuya tumwabao tuweka tuyana kulusaka lwa koidro anyi kashamas benda baya ndamu ndamu kutona tuweka muto boulevard munjilemu imudi matanda manena nabandila kalumbwa bali muhambatu egelegelegelegele balengwa bitogotogo byakatambu wadiganya Kandambi wa bakanungu mushibuka asomba talala byalengela bwala mubita katenga wabatenga nzubu munda munya wabatenga ni makovi ni bibota mbya kubambala nabi ngabigiri mulumu akaba Nzubu udi muimakana na mu tshijengu muaba wa ki guvernora ki nzubu wetetu wa Maweja Muteba ki mudi amu mu guvernora udi mu tshijengu tshijengu muaba au udi nyunguluka to udi anu yeya umana mujini mudi amu Mbujimayi ulomba anu kuibaka. Mbujimayi ujinga luibaku lua ni mukuata kasu ka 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 kanaku kubyanza mwakumona mwa kumuibakulula njatuhinga twende tubanda ni mukokoko au udi mwana ni tshimenga tshia Mbujimayi anyi mairie udi muaba awu wamunene udi mumona kumpala awu anyi twakutangila twende tu tuhe tubanda ndambu ndambu anyi twayi tshimairie twende tubanda ndambu ndambu kadi anu muluidi lua dienda dilonda boulevard butualu abu kadi twende tubanda kakuna ka boulevard Laurent Desire Kabila bilenga mani udi anu mutshimenga sima bodi anu mukatshiambu alu bidi bijinga kwena mua kusomba kuyinyishima yakuti sibijinga uja kunayingaji wakali bantu bakuna mabo mumpango umona muntu ni luhangu luela tshimanu kadi muikala ni mabo momu nanshi dikumi mabo awu ngaji mina kayina ya tshiumbulu to ngaji ya ngunya bana bakali bakunyakajana naye nanku tudi mu tshibuyi twenda tubanda bibuta bibuta mu tshibuyi tshitokasi bibuta bibuta muaba awu tudi mbanu ambili mwa bamanyina muke bakafuka ke muaba tudi awa muke bakafuka batu atshisangi tshia ditunga tshia mu tshimenga tshia Mbujimayi twenda tubanda ndambu ndambu to anu mu tshibuyi tuye tukafika mpindiu ku musesu wa Kasengulu twasambuka tutusambuka musesu wa Kasengulu bali mumuka wa mu boulevard wenduya mumbanza bali mwa kumulonda mwakafika kumwalusa nanku tsina banyu kuye kokwako tore tubanda mwakuyeka hatuka mpindiu ku munga musesu angu ayinga musesu wa yinga kumpala kwa lubanza luva lwa mfumu wa lutama lubanza lwa nguvena wa province kwenda kumbelusu bitwangana ni lubanza lwa mfumu wa ditunga njo lukaji lwa mukalenga wa ditunga dietu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo twahingi anu mu boulevard bwalo hatukadi mpindi mwabu dibalamina kasolonya anyi mpumbu wa dilamina dia manya mwindundu hangu tujomba twa kasai mutenda manamana ikutu dibafika mpindi kutu twagwileko mwabu tudi basombela ni Frank Chola mpindi twende tubanda tubanda twende ama twende tuheka wo muheka ninjila muntenga muloko ambapo ni wa tujomba twa kasai mutenda manamana uheka ninjila to waikafika mukalala wangata wenza burukonya wangata mpindi unjila wa salongo banda to ukatoka kuchalo chandeka cha bipembe chindeka iturukira manya ituruka nwa ufika welonda salongo salongo fika mukalala wangata banga dibanda kalala wangata fika yingeu yinga to ni muri uyo kufika mu chibu chitoka mu tubikala tenda twakwile muno Njila kabidi muya ti muiya kabidi toni kuluseka lwa pemukao bwalo wa pemukao kene ni kabujimbo toni ngamba ni wakabujimbo muya nangu uye kafika to ni kuluseka lwa chilamba uli muye ku chibombo kene ya ni kabujimbo to yatwani kwenza bali benda bayinga hanyuma mu Njila wa twani chibombo wakiwa kananga kabidi kadi wa chibombo asuku mini kukananga to mini ko inje hali ufika ndimana mabani tukali ya RTD kaswambi ni haki mu mu boulevard mwina au ki mu boulevard mwina mwabu tuji basombela njiba mwakumwena na bimpa ni byakana bushuwa lelo tuvo twenza ku ni mwetu monsu ni kudie tutachisha ndiditachisha ni ku makumbu anyi kudiambuluisha dia bakwetu bonso badi bikala bemba mona kuni bana badi benza mudimu bijenga ni tubato mpanda twanuleja koku lelo tshimenga tshia Mbujimayi tuvo kuluseka lwa tshilamba kunuleja mayi ya mudi kudi kudi kumbuka u kufika mu tshimenga tshia Mbujimayi mwina mu tshibuyi tshitoka mu moyi wa Mbujimayi tudi tunwela kalumbandi uvo wakula biakana mu tshiluba tshia bankambwa mwakulu wa bayambi wakayemba kukutamanga mundau nkabeya waya kondolo mwadia mvita kalumbandi kuli Frank Chola Chola kaibuna na kaibula kivo wendo wangata bindi dimbi byonso mwakunwelela nabi haluntandala miabe mishishilangana kunu jukuru seka lwa Canada kunu nutumwenena kuli ba mawu babunyi bali batunanga kuntu Frank Chola tuli tubela myoyi ba teo kabongo ba fisu mukena katuyitu homoyi Paul Ilunga tumwa homoyi Pastor Yoshua Mwimba tuli tunene myoyi nenu bonso basombela batu mpanda tuli koko mwakunu kwachila mudimu wetu tuli tukwateu wewe umva bibi uli muhangeba mwakumva tutukwata mudimu wetu eu kauyi ni luidi kampanda anyi ni kihachila kampanda kamyandi ya chijiji to tindi bini chijiji to chijiji chebenza nukwebe ni mukajebe ni bana te tuli twenze wetu mudimu uli kauyi utangile chijiji nasha bakwetu munudi badi mwena nkayenu bwaluka bini bijinga nashi ngakula bikola to nenu nkayenu badi mwenena Mbujimayi nyau tshimenga tshia Mbujimayi tshimenga tshia mabo mabo ntenta mikidi Ikadi mibulula mukana ndi ngela lubila kudi bakwetu bonso bena Kasai baya kuamba ne kua benda nkulu kua mutshi anyi katendo wasangala muenu mua benda wa diongola nshingu tshimenga tshia Mbujimayi Kasai mualabala tudi dijinga ni mpanda ya bakwetu bonso katulekedia ni mfumu wa ditunga to katulekedia ni gouverneur wa province to bidi bijinga ni bantu bonso tukuatanga nayi bu ni tshilamba bua kumona mua kulongolola kuheluja Kasai ketu aka mona muni ngamba mua tshilamba tshia Mbujimayi tshikadi tshikuata ndindi dikwadi tukusuka shinga dina mwakuita mababu dinako pinyeki nenu kumvoni yoto tuvinayi ko bindimba di bafua badi banga mbodi bafuamu mwakala tutoba mukaji mwi kwa mbumbu mwina malenga anyi kuikulala katanda bele libadi na ushalo kadi ujila nomwaji mtatu wanyi mukaji ufileko ufileko na ngulubile tuli tulele kuli bantu bonso kimpe tuni dibahanga to libijinga no moyo mulenga tutwayi mpanda kuni fumu wa ditunga kuli nguvena wa province tutwayi mpanda tulongolola Kasai hatudini bwetu bukalenga busumbu wa bena Kasai nudi nuladila balambila bwani tutumba bwa bena Kasai benza bukalenga bidi mulukamanyi anu tshiholo tshidi tshimweketshi tumba kutshikwata mpunga eu tumukwata mwakushia kwetu heluhelu kwetu nkoku bakajimba biye bahanga mayi akuna biye bo banwa mayi adi ni ni ngalamatiza momo mayi ni, ni tumunguji Tuibakayi kwetu none bonso baluba badi bikala bampeta tuibakayi kwetu Mbujimayi ashala ko walitushila moyi Mbujimayi alengela misoko ya kunchama ilengela e mu Mbujimayi natwenda diadeda makufe ku misoko Mbujimayi mwine simowa mweze mwakana ukakese kadi tetubaye ku misoko sunanu mona ni bantu moni bantu mbafu kiwalukayi mbaka kwenu mbamanse benu mbatatuenu mukaji mbatwenu bako batwenu mikwabo bidi bijinga tutwanga nayi chanza ku chanza diboko kudikwabu bualu bua lukanu lumue kaluena mua kudila ku diboko to nanku tukuatanga nayi tumone mua kuakaja Kasai ketu aka kwetu kakujiminyi to nansha muni musomba ku France ako muvuluka nene bavuluka zi ku Afrika wa kunshi mami bianzaka kokwabi uli mua kuiuhinga na ulala kweyi bidi bijinga tulongolola kwetu kwetu kulengela kushala heluhelu.